Retiru anuál Ajénsia Notisioza Tatoli I.P. destaka pontu importante mak transforma frakeza ba forsa hodi serbí. Diretór Sentru Retiru Dare, Padre Mariano Maia, ne'ebé lidera retiru ne'e esplika, objetivu prinsipál husi reflesaun anuál ne'e atu identifika frakeza pesoál iha kada funsionáriu, liuliu rekoñese ema hotu ne'ebé komete ona durante tinan 2025. Nune'e bele junta hamutuk sai forsa ne'ebé bele serbí instituisaun Tatoli iha tinan 2026. Nia aprofunda katak frakeza mak pesoál ka funsionáriu ida-idak iha frakeza hanesan limitadu tempu no espasu. Ita simu knaar atu Tatoli, Tatoli ho loloos no didi'ak, atu bele forma ema nia hanoin loos no di'ak ba kualidade moris ida ne'ebé di'ak. Iha ne'ebé ema serbí malu ho informasaun no notísia sira ne'ebé iha lia-loos no justisa, hodi forma sosiedade nia maneira de pensar, sentir no agir. Ne'ebé ita-nia informasaun sai ne'e forma ema iha buat tolu parte importante ne'e. Oinsá mak ema nia maneira atu hanoin ne'e, sente no atu atua, agir. Mezmu nune'e, tuir nia, liuhusi reflesaun kada pesoál rekoñese frakeza hodi deskobre nu'udar forsa tanba frakeza la'ós obstákulu, maibé nu'udar oportunidade hodi loke an ba ema seluk hodi kompleta malu iha instituisaun Tatoli. Entretantu, retiru ho tema Transforma Frakeza ba Forsa Hodi Serbí, organiza husi Konsellu Diretivu Tatoli I.P. no partisipa husi funsionáriu no jornalista sira ne'ebé hala'o knaar iha mídia estadu ne'e.